Бүгүҥҥү биэриигэ Алдан өрүс арыытыгар турар Уус Маайа оройуонун Күп эбэҥки национальнай нэһилиэгэр баар эбэҥкилэр олохторун, үлэлэрин туһунан кэпсиэхпит. Хомойуох иһин, кинилэр төрөөбүт төрүт тылларын сүтэрбиттэрэ ырааппыт. Нэһилиэнньэ сахалыы кэпсэтэр. Ол гынан баран, кинилэр сүрүн ситиһиилэрэ диэн өбүгэлэрин үгэстэрин, сиэрин-туомун, эбэҥки норуотун култууратын тилиннэрэр итиэннэ кэлэр кэнчээрилэригэр тиэрдэр соруктаахтар. Онуоха Чээчэбил диэн этно-култуурнай киин үлэтэ төһүү күүс буолбут. Биһиги тиийбит сирбитигэр Чээчэбил киин иһинэн үлэлиир Мэккэ диэн норуот уус-уран айымньытын маастардарын түмсүүтэ төрүттэммитэ быйыл 35 сыла. Бу холбоһук биир киэн туттуута уус-уран маастардар үлэлэрэ эбит. Ол курдук өбүгэ көһөн салҕааннар бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ биллибит туостан тигиини сөргүппүттэрэ хайҕаллаах. Туостан тигииннэн араас таһымнаах быыстапкаларга кыттан, бу дьарык күп олохтоохторун киэн туттуута итиэннэ үтүө мөссүөнэ буолбут. Биһиги устар бөлөхпүтүгэр олохтоохтор Мэккэ диэн ытык сир уонна бэйэлэрин туһунан түмсүү хайдах тэриллибитин, ситиһиилэрин сиһилии кэпсээтилэр. Мин Ефимова Александра Николаевна манна күпкэ олохтоохпун, манна төрөөбүтүм, манна үлэлээбитим, пенсия барыахпар дылы билин да олоробун, пенсия олоробун. Уонна бу бэйэбит кырдьаҕастары кытта группа тэринэммит кружок Мэккэ диэни тэрийэн онно кыттыһан үлэлии сылдьабыт. Ити онтук кэлбиппит, тэрийбиппит 35 сыла буолла быйыл тохсунньуга. Биһиэхэ бастаан кыдьаҕастар тоҕо саҕана наһаа кыдьаҕас буолбатах этилэрэ. Мария Федотовна Рахлеева Таатта кыыһа Тааттаттан кэлбит манна күпкэ кийиит этэ. Уонна Докторова Татьяна Петровна диэн манна олохтоох. Уонна Просьмова Варвара Филипповна диэн эмиэ маннааҕы олохтоох эм үлэһитэ биэксэр үйэтин сааһын тухары үлэлээбитэ манна. Вот олору кытта кинилэр тэрийбиттэрэ. Тохсунньуга ровно эргэ хаҥа дьылга Мария Федотовна чэрэ кыргыттан мунньустуохайын, кружокта тэрийиэхэйин. Хайта бу чуумпу аҕайытык олоруохпутуй? Мунньуһуннубут сэбиэт секретарь хоһугар элбэхпит 14 киһи этибит. Онтон булана чэ бу 35 сыл устата сиидэлэнэн сиидэлэнэн даҕайах хааллыбыт. Билин булана бу кыргыттар мин мин сааспар кыргыттар де балталарым аймактарым барыта 90 киһичэ туох биир группа диэхэ кругок чилиэннэрэ. Дьэ оннук бары үлэлиибит неделя аайы мунньустабыт субботаҕа үлэ чааһын курдук кэлэммит иистэнэбит туоһунан. Сайынын буоллаҕына туоска эмиэ туос хастааһыннар эмиэ күргүөмүнэн сылдьабыт. Только манна бөһүөлэк иһиттэн ыла сатаабаппыт, ыраах барабыт. Ытыаланара уҥуор хайа эҥэригэр или манан үөһэ биэрэк устун, кытыл устун ити Элдикаан утарыта барабыт. Тыаҕа тиийэн баран сразу хатыҥы суйдаан барбаккын, хатыҥтан көрдөһөҕүн, сири аһатаҕын. Ол кэнниттэн сыыйа-баайа туоска иһиккэ барар диэбит туоспутун уже хастаан Ону сөпкө суулаан, обработкалаан дьиэбитигэр аҕалан баран кыһыҥҥыга ото сайыннары сразу тигэбит, онтон ордугун былааны кыһынын салгыы тигэбит. Оннук. Маннык дьарык наһаа туохтук сложный ду? Ыарахан ду? Ыарахан, уустук тигэргэ кытаанах киһи илиитин мээлэ берме баран илиигинэн туттаххына кини үрдээх ымнаан Имигэс буолар киһи ханна хайда көттүөр туппуккунан барар. Только сиренен тутаҕын, конечно. Аны буланы сабын буланы сап диэн буолбатах сити сылгы кутуругуттан уонна сылгы сиэлиттэн. Сылгы сиэлиттэн сити оҥороҕун, онон буланы ойоҕоһун уонна түгэҕин тигэҕин. Ол буланы сити илийдэҕинэ үллэн хайаҕаһы бүөлээн тэстибэт буолар биэдэр иһитин. Оттон кутуруктан былаана чэбити ойоҕоһун, ойуу оҥорорго иҥин үөһэ иитин уонна быатын кутуруктан сити оҥороҕун. Бу эбэм үлэтин көрдөрүөм этэ. Мин эбэм иистэнэр этэ. Кини үрдээх кыдьаас 96 сааһыгар барбыта. Билин баара бит 130-туттан тахалаах буолуо этэ. Кини иистэнэр. Отон туох диэх былыргы дьоннор туттар маллара саллара. Биһи буоллаҕын иһит оннугар биһи буоллаҕына холобура билин көрүнньүккэ оҥоробут подарокка, выставкаҕа онно дьэ оһуордаан, тоймолоон, хоруоҥкалаан, тупсаран. Бу буоллаҕына хаппахтаах эбэм киэнэ эмиэ дьэдьэнниир иһит. Элбэхтик сылдьыбыт быһыылаах. Аны буоллаҕына ийэм киэнэ бу кыра оҥоойук баар. Бу буоланы мин оҕобор сиэммэр сиэнигэр сайын дьэдьэннииригэр диэн тикпитэ. Кыра биирдээх оҕоҕо. Онтун блин сааһар аатта уонна бу эмиэ кини тикпит иһитэ шкатулка диэн болор була хаппахтаах. Атын түөрт тахан баран ол кружокка хомуйбуттарар онно кэлэн онно иистэнэн. Онтон бу 76 77 туолабын хотур ону хал бу иистэнэ сылдьабын. Оны бу кыргыттары отон мииттэн балыстар кыргыттар диэн ааттым. Кыргыттарбын кытта сылдьабын, кыргыттар активнайдар, уустар үрдээх түргэнник ылыналлар. Мен бу кружокка сөбүлээн сылдьабын. Аха, Алена Барашкова диэммин. Биһиэхэ дьэ бу туоһу туппата дьоннорго Александра Николаевна наһаа үчүгэйдик туоһу хайдах бастаан саҕалаан хайдах хомуйартан хаҕалаан үөрэтэн хин билин кыратык да буоллар иһиттигэргэ үөрэннибит. Мин кэпсиэхпин баҕарабын онтон бэйэм кыра дьаммын эрэ эһээм окко илдьэ сылдьан эрэ тыаҕа илдьэ сылдьан эрэ туттар остуолун. Биһи кырардэхпитинэн кини окко дьаһдьарыте ол онно били өйдөөн хаалбытым диэн икки бу маннык туоһу тутан баран маннык остуоллаах этэ. Ол аата ханна баҕарар ылла да уурда даҕаны аһын татта да аһаабытынан киирэн барар. Онто иккис тукалаах ата кинигэ курдук маннык кынна үөр быһыгар аста бүттэ. Хасыын күнэр кэллэ тэлгээтэ. Ол оннукка майгынатан бу хаалбыт туостартан хаманнык хомуллар бу остуол оҥорбутум. Ханна баҕарар барарга, тыаҕа да барарга маннык туттум. Уонна хаманнык туттум. Кычаан хаал, хомулла хаалар. Тука маны була мин аныгылатаммын бу тириинэн хайаатым. Киниэнэ буллаҕына үөт маһынан баайыылаах этэ. Үөт талаҕына барыта бу тэһэҕэстээн баран үөтүнэн туохтаах этэ. Онтон наһаа үчүгэй бу киһи этэргэ дылы билиҥҥи олоххо тыаҕа иттэ, хомуйда, тэлгээтэ, баһаалыста остуол. Бэйэбит бу ыраас, сырдык, бэйэбит экологически чистый материалбыт. Аха, кэлин аһаан диэбит курдук да манна ылдын холобур туос иһиккин уурдун, арыылаах алаадьыгын саламааккын уурдун, баһаалыста аһаан. Мин Иванова Матрена Николаевна диэммин былырын мастер художественных промыслов художественных промыслов Республика Саха Якутия буолбутум. Бу ба мэтээлим диэххин. Миим буоллаана бу эдьиийим Александра Николаевна биирдэ ааһан истэхпинэ кэлэр хотой манна миэхэ кружокка тоһадьыбаккына хырыттан туос биэрбитэ. Ол туоһулан баран онто сылдьыбытым уонча сыл буолла. Онто сылдьабын Ону маны барытын оҥоробун диэххэ, бу холобура бу тымтай баар дии. Бу тымтай оҥорбутум. Манна буоллаҕына боллара өттө 4-5 хос буолар. Бэйэтэ икки хос. Манна хайын хир астааччыбыт. Уонна маннык сүгэн баран бараҕын. Уонна биһи туохха сылдьыбыппыт. Бу кружокка сылдьан бараммыт Сүрдээх элбэх сири кэрийдибит. Красноярскайга тиийэ выставкалаатыбыт. Онно эмиэ туох бөтө булбуппут, ситиһиилэрдээх лауреат им булбуппут. Уонна Улан-Дэҕэ Эвенкийский Нимкаган Эвенкийского туох диэн Фестиваль. Фестиваль бара сылдьыбыппыт иккитэ. Аны эмиэ лауреат им буолан кэлбиппит. Онно таарыччы Монголияҕа, Кытайга атахха сылдьыбыппыт. Инньэ гынан уонна туохха этэй Бу Якутия мастеровая хас сыл аайы кыттабыт. Уонна эмиэ иһин ситиһиилэрдээхпит. Быйыл була 35 сылбытын туоллубут. Мин буоллаҕына бу туос кэнниттэн эмиэ тугунан дьарыктанабын. Кылынан туох тэрийбитим быйыл кружок. Онно иһин уонча кыыс сылдьар, эдэр кыргыттар сылдьаллар, өйдөөн тириһиргииллэр. Уонна оҕуруонан занимаюсь гынабын. Те, короче, оннук. Үчүгэй. барда. Барыгар этиҥэ үчүгэй баҕарабын. Биһи бэйэбит эмиэ бары тиктэбит, иистэнэбит. Таҥаспыт иһин бардын бэйэбит тиктэбит. Бэйэҕэ туох ол? Ити национальнай таҥас диилэр биһиэхэ таба суох. Тири туох родбуга суох биһиэхэ хантан да булбаппыт. Материал суох. Ити таба бытыга эҥин биһиэхэ таба суох буолла. Таба бытыга эҥин биһиэхэ суох. Ону биһи хантан табан выставкаҕа наар ону дииллэр. Ону биһи оннук туохпут суох, кыайар кыахпыт суох. Зато эһиэхэ атын бар. Зато аны манна этэллэр кинилэр эһиги туох уратылааххытый дииллэр. Хахалартан хайдах уратылаах диэҕитий дииллэр. Оны би хахалартан туохта улахан уратыбыт суох. Уратыбыт диэн кинилэр буоллаана бу аллара өттүн кэллэрэ гына тигэллэр. Биһи буоллаана бу маннык иһдьэ тигэн. Ал иһдьэттэ бу бөҕөттө бу иһдьэ диэки буолар. Хахалар кэннэр буолар барыта маннык нэлэгэр буолар. Мин Анна Александровна Софронова диэммин. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунабын, почетный бэтэрээммин, уопсай үөрэҕириигэ. Уонна манна сылдьар дьоно була бары бэйэлэрин үлэлэригэр бары булан иһин биир буланы отличниктар, это туйгуннар булайы. Уонна буланы бары була почетный бэтэрээнэ Александра Николаевна 55 сааһыгар дылы туха аптека үлэлээбитэ. Анан адасты була манна би кружоккай хеттуун би хедли бырасыгын. Уона уланы манна кружокка уланы түмсүүгө буланы адасты булай туонан эре дьарыктамаппыт. Аны уланы өсө бу кылынан бэйэбите туох наадалааҕынан була холу булан тымныга саппыгыбытыр уктан баран кэлэр бу уунньа оҥоробут. Аны уланы массажка бу тугунан кыл тугунан сылгы кылынан оҥостобут аны буолан туоха нэһилиэккэ булан мероприятияларга балары тэрээһиннэргэ барыта кыттабыт ол иһин була бэйэбитэ буланы ыһыахха кэтэр булан былаачы метик костюм онно кэтэр буланы киэргэллэри булуба аҥардастыы бу туостан эмиэ оҥоробут уну булан атын хоруҥкалаан аны өссө сиэлинэн эмиэ буланы хас даҕаны буланы көстүүмнээхпит. Уну буланы бу Алена Николаевна ыһыаҕы ыытары бары булан активнайдык кыттабыт. Уну буланы кружокка буланы аҥардасты була ол иистэммэккэ буланы төрөөбүт күммүтү ылабыт, бырааһынньыктары бииргэ ылабыт, экскурсия сылдьабыт, холобур Благочинайып күһүҥҥү кыдьаҕасты бырааһынньыктары өссө атын дьоннору ыҥыраммыт буланы бараммыт айылҕа сылдьаммыт дьоннору кытта бииргэ сылдьабыт. Туба субботник, субботниктарга, воскресниктарга бартыр активнайдык кыттабыт. Уонна уланы оройуоҥҥа уланы ветераннар сэбиэттэрин көрүүлэри буолбуттарын оройуоҥҥа була биир концердээн, маннык быыстапкабытын тэрийэн, отчуоппутун бартын көрдөрөн, манныгы миэстэни булпут оройуоҥҥа. Уонна буланы аҥардасты була бу маннык быыстапка эрэ тэрийэр буолбатахпыт. Холобур була правительство отчуоту кэллээни дуу, это суруйааччылар кэллэхтэринэ дуу, ол онно була барыта була биһи активнай кыттабыт. Уонна быйыл була биһи эвенки эвенки поэта, прозаига, фольклориста Дмитрий Нестеров Апросимов была быйыл 95 сааһын туолар. Ол онно мебеленен сылдьабыт. Уонна кини 90 сааһын туоларыгар булан манна биһиме хоһоон ааҕаммыт, ол тэрээһини ыытыһаммыт, барытыр була онно активнайдык кыттаммыт эмиэ анал махталы ыламмыт уонна туохтар призтери ыламмыт эмиэ оннук кыттабыт. Аны буланы өссө кружок туоха секция сылдьабыт, спортивный секция сылдьабыт. Аха. Оннук уонна буланы туоха Аны буланы бу хоруҥканан кэнники кэмҥэ хоруҥканан эмиэ дьарыктанан бардыбыт специально булан манна клубка үлэлиир Заровняева биһиэхэ булан эбии барыта туох бу син туохха тэрээһиҥҥэ сылдьаммыт биһи буланы үрдээҕин буланы тохтубут биэбэбитте үөрэнэбит хаҥаны билэбит бэйбэйбитин кытта кэпсэтэбит холобур биһи уже састаах буоллахпыт дии олин буланы хорохто хоҕотохтуу да олорор дьоннор бааллар олин буланы манна кэлэммит араадьыйабыт уонна буланы бэйэбитин туох холобур юбилей була да. дөбүтэр туоме дьиэҕэ трагедия отон кыдьах дьону өлөрүүнү буоллахтар дьоннорбут ол онно эмиэ көмөлөсүһэбит аны осен сэргэхтик олоробут Мин Андреева Светлана Петровна диэбин манна манна кийииппин 71 сыллааха кэлбитим. Нам педучилищетын бүтэрэн баран манна ананаммын учууталлыы кэлбитим, онно ордук хаалан хааллым. Уже биэһэн үс сыл буолла манна олорбутум. Оскуолаҕа үлэлээбитим. Аха. Онтон бу иистэнэрим буоллаҕына мин оҕо эрдэхпиттэн иистэнэбин. Мамам иистэнэр этэ. Сэттис кылааска үөрэнэ сылдьан первый раз бэйэбэр платье тиктибитим. Аха, онтон буллаҕына дьэ оҕолор манна кэлэн кэргэннэнэн, оҕолонон, урууланан элбэх оҕолоох этим. Ону оҕолорбу оҕолорум таҥастарын бардым бэйэм тигэр этим. Онтон оҕолорум улаатан испиттэрэ, Чээчэбил ансаамбылга кыттар буолбуттара, үрдэ активнайдар этилэр. Ол онно буллаҕына Чээчэбиллэргэ костюмнарын иһин барытын биһи тиксэр этибит. Онтон хас хас сыллаан өйдөөппүн гынан баран үлэлии сырыттахпына Мария Федотовна миигин тутан ылан бу Светлана Петровна эн үрдэ истэнэҕин тоҕо биһиэхэ кружокка сылдьыбаккыный диэн кружокка ыҥырбыта. Онтон буллаана алта күн үлэлиибин, биир өрөбүллээхпин, дьиэм уотум эмиэ туран хаалар, сүөһүлээхпит, игиннээхпит дьэ икки өрөбүлгэ сылдьыбытым, онтон аккаастаммытым. Дьиэбэр эмиэ үлэлиэхпин наада. Понедельникка уже үлэбэр эмиэ барабын, ол иһин буоллаҕына сылдьыбатаҕым. Онтон бу кэнники бу кружокка кыттыспытым үһүс сылым буолла. Алена Николаевна ыҥырбыта, биһиэхэ кэл диэн. Онтон мин дьиэбэр соҕотохпун билигин. Ол иһин общение наада, хаамыахха эмиэ наада, бөһүөлэк түгэҕэр олоробун. Маныаха дылы кэм арадьыйар буоллаам. Манна кэлэн бараммын үрдээн арадьыйдым. Общениен общайся гынабын. Онтон билигин былаана мин кэнники пенсия тахсан бараммын кыбытыгынан дьарыктаммытым. Бу манна бу тикпит ковриктарым, ити чапыраахтарым игин те турдуннар. Наһаа көрдөрүмэ. Аха, бурдук. Онтон буллаҕына бисеринэн дьарыктанан бардым. Бу тикпит бисердэрим миэннэрэ сыталлар. Аха. Бу бэйэм таҥаһым барытын бэйэм тигиим. Онно буоллаҕына туох быйыл буоллаҕына бастаан Якутия мастеровая диэҥҥэ фартукка күрэх буолар диэбиттэрэ. Эвенкийская фартукка. Ол иһин буоллаҕына бу фартук тигэн саҕалаабытым. Онтон буоллаҕа тикпитим. Онтон буоллаҕына уже уларыппыттара төбө киэргэлэ буолар диэн. Ол иһин билигин бэйэбэр хааллаҕа дии. Вот инник онтон манна сылдьар наһаа үчүгэй көхтөөх баҕайы бары көхтөөхтөр быйыл Улан Удыанан иһин баран кэлбиппит Улан Удыаҕа дьэ первый раз сыанаата хапмыт республиканскай туох фестивальга Эвенкийский нимкага ага фестивальга кыттымныбыт эвенкилии саҥаран онно мин бэйэн сахабын ону дьэ эвенкилии син Тетрадьтан, кумааттан да буоллар син саҥаран выступайдаан, син этэҥҥэ выступайдаан кэлбиппит. Онтон ити Александра Николаевна уонна бу Матрена Николаевна миигин туоску үөрэтэ сатаатылар. Онтон биир ыаҕайаны тигэн иһэммин ситэри тикпэтим, хайда эрэ не мое курдук. Аха. Кылга эмиэ сыһыара сатаатылар, тоже не мое курдук. Миэхэ бу таҥас уонна бисер ордук курдук. Докторова Светлана диэммин. Аха, бу кружокка мен түмүк уонча сыл уже сылдьабын. Онно буоллаҕына быйыл Вообще я ветеран труд, мен ветеран труда Российской Федерации. Она быйыл буоллаҕына мастер народных художественных промыслов буолбутум. Аха, и ол барата ким благодаря Александра Николаевна Ефимоваҕа кини биһитинин аха үчүгэйдик үөрэттэ мастербыт тугу билбэтэхпитин барытын секретин барытын кэпсээн биэрэр биһиэхэ аха онно буоллаана биһи бу кружокка үрдээх эйэлээхтик үчүгэйдик сылдьабыт туохха барытыр кыттабыт, походтарга сылдьааччыбыт. Аха. Онда буоллаҕына бу иистэнэрбит буоллаҕына Усмая эрэ биһи миэстэлэспэппит республика им баратыгар за пределы эмиэ туохха региональнайдарга им баратыгар кыттаһатыыбыт. Онно буоллаҕына бу уже Александра Николаевна үөрэппитигэр хас уже үс мастер бар буолла биһиэхэ. Үс мастер народных художественных промыслов диэн уонна дааны кандидаттар бааллар. Үрдээн туохтук үлэлиибит биһи результативнайдык. Аха, уонна бу иһиттэри тигэрбитер буоллаҕына бары бэйэ-бэйэбититтэн ыйытлаһаан, бэйэбит кимибит үчүгэй иһити тиктэҕинэ үөрэбит, көтөбүт сразу. Онно буллаана бу кружок баара биһиэхэ бу бөһүлүөкпүтүгэр даҕаны наһаа үчүгэйдигинэн түмэр биһини барабытын. Онно буоллаҕына биһи атын уже эдэрдэри үөрэтэн эрэллэр. Бу Матрена Николаевна, например, үөрэтэн эрэр. Поколениеттан поколение барытын бу туохпутун биэрэн иһэбит. Ону өссө даҕаны биһи оҕолорбут, сиэннэрбит ону эмиэ үөрэниэхтэрэ диэн маны умнуохтара хуоҕа, хаалыа хуоҕа диэн эрэнэбит. Аха, уонна бу туоһунан эрэ буолбакка өссө элбэҕи биһи билиэхпитин баҕарабыт. Мэккэ түмсүү баар буолуоҕуттан бөһүөлэк үгүс дьахталлара туостан иһити-хомуоһу, араас оҥоһуктары, туттар тэрили оҥоро үөрэммиттэр. Кинилэр оҕо аймаҕы эмиэ үөрэтэллэр эбит. Күп агро хайысхалаах орто оскуолатыгар илии үлэтин куруһуога үлэлиир. Үгүстэн биир холобур, кыргыттар бу куруһуокка оҕуруоттан тигэ, баайа, быысапкалыы үөрэнэллэр эбит. Эбэҥки норуотун национальнай культуратыгар үүнэр көлүөнэни сыһыарыыга эбэҥкилии национальнай киэргэллэри, поннуону оҥорорго үөрэтэллэр. Ол үлэлэри оскуола иһинэн ыытыллар сыллата буолар Бакалдыын күнүгэр киэҥ араҥа дьүүлүгэр таһаараллара кэрэхсэнэр. Агро-оскуола учууталлара уонна үөрэнээччилэрэ оройуоҥҥа буолар «Маастар эйгэтэ» диэн быыстапкаҕа кыттан үгүс бирииһи хомуйаллар эбит. Күп орто оскуолатын инники торумугар оҕону туостан тигэргэ үөрэтии сүрүн соруга турар. Онон сөргүтүллэн эрэр өбүгэ төрүт үгэһэ олохтоохторго өссө да тэнийэн бара туруоҕа диэн эрэллээхтэр.